Subada, LALLIBASI KANANO Habasina, Aigi, Wakal the Pogsabadi, Narang Nanmak Bodna Amana Lepe, Sekutamana, heirokki, Heresi, Okenga, Rades Hamga Bohot Lepaga, Maral Lejetaba, Okena Kahningba, Rades Hana Kahningba, Measing Duna, Mahoi Masen Hatukne. Pazakraba Indian Constitution ki democratic country amagi democracy ki wan thoktu ki marumda mona tainana mana nuksi jaba mana khaluri ba mi do kahning bedagi mapun sibok thaduk Manipur University ki Prastab Association ki President Karan Warnaba, Manipur University ki Section Officer and College Development Council, the Jila Leishangthem Isaba LALLIBASI KANANO Haiba Lamagi Kasimian Fonda Kamzeri. Howzik Chief Guest na eikhoi Jila Leishangthem ni iba LALLIBASI KANANO haiba lyric asi release the week re aduna howzik ai bagi oiba warol thambina ba mu Jila Leishangthem bu koksinjari Anlo maktada ngasigi lyric pongbagi thoram sida linkshin biriba Todo Hindone Kai Kumazerba, Vice Chancellor, Registrar, Aruga, Pope, President, Luna, Aina, Dinazaruba, Kanazaruba Mikupta, Kaktanatana, Ayamatamda, Koina Hajaruba the Suhara, Roya Biba, Agi, Musirabino, Ras Katan, Aruga, Agi was a Santibla. Just Hantibla, I matang the kitang have panning cook power. I know the way drama coming either was just Hantiblana, Sida Tamming either. If I just have in a give, I know Kulakpas have. Aduga was just Hantiblana, it's on piece harga, carbon mitambal, Haiba. Hoigi, Hana says the assistant finance officer when Libiramba, Tamo, Ketri Sanazo Bugi, Lila to head anything up. Aduki Matunda was just Santibla. Lelagi maram sida masak naiba sangsan ojawhei di leibanina adadum la drama sa sagon naraga lakre aisu ngaliba 1976 ke period adai dagi lila drama de ngaujarapa aduna maram waraga aina haiba amasung haitaba thidana aigi koks da phorokpa kharadu sum khochan jahobuduna maram waraga Yungi Chasuna or Aina, Pamjaru Budagi, Nasimak Agi Wakalda Kanjadiba, Hayang Tungi Mirona, Aduki Century Duda, Aduki Zahiduda, Jila Leishangthem Kowama Leramboye. Mana Matamdu Kanki Wakal Sekaino, Mana people the pinning Ipakan Sep Sikaino, Haiba Wakalonsi, Sumhead Mami Tahan Bangam Jaratiko. Karigumbaina Masimtang Namjaratiko Guy and a Kanjaru Budagi, Nasigi, Kui when a Leram Badagi, Lady when a Puntuk Sabagi, Torom Basida,
toy kai khumna jari bai gi wajana harau ya birakpo ai gi vice chancellor hana waja oi bramba ja ai sumai tawja sumai ama tawja batare asi tawne es inauna haibu kaino tawthoksi phongthoksi kaina singnaba leitana head habirakpo mikup tu da aina penja kiba madagi nungai ba mikup sidi aina mayam da tambadagi ai gi nungai ba mikup tu na henda wo mali masite aina ngang ba hajida bagi wapumne aina mayam gi mafam na ngasi gi thamoi sengna thamjaning ba wapam di haiba amasung haiba haitaba haiba wahi ani khak lei ani sigi manung ji na thai biraga Jila Leishangthem na iriba magi wakhalon se LALLIBASI kanano na iri se mana hang isi yaning dabra haiba wakhal do khan biraga nang se lali nang se chummi haina engonda comment pibirak thau chilaba khoigi honorable vice chancellor thau chilaba khoi register na pawangam dasu atai da pahan biraga mai wari do kamai togi ne kaina hangaga ai mai do yain he kaina harak mikup tu na aina nungai jari se ana ngasi aina matam si thengsil lakpani na matam si aina yam logjaning da ba gi maramdi ngasi haubadasu kitang thengto khiba khoigi vice chancellor gi achin ba thogai marak tu dagi si chacha banina aduna samtakna haijarabada LALLIBASI kanano haibasi hore kai khumnajariba waja santiblana hena pabiraga haibirani ani subada nisadi aina thingadabani haibasके matangdasu aigi nungsijarba inaw bungo waja rajketan haibirani aina khwaidagi nungaiba amakak miko amakak ain tentangna logjoge nisadi aina thingadabni haiba lila asi 1987 da Romal Drama Festival sanage masaiza aina sajagiba juar sanaba thika toba hanuba amaka aina sage ai madugi sigili la se hain irakpa matamda maming je ta palakpada aina madu heta ningsing jaw kawungam jado ar pabung laiwai khraba pabung kano biramangol na hairame jila nangna lilongdi laga nisajibu heta nangna thingni haise kaino nisadi nangumna thingya bro ben hai pabung nisadi aina thingadam ne se pabung amta haibiu hai hoine nisadi aina thingadam ne pabung no ji hai dudi pabung no ji haibiram ne nisadi pabung no thingtam hai pabung na yana es masi anga ji mare yana ya ponte phai nang hai ye nisadi aina thingadam ne phajadaba wahi wata ge leichan aina sizna bada asoiba kaya yauramba haining hoi pabiriba singna haining ba matangda jilana na thaidana mai kolom du machin thigan manina kolom du thaira sat khrasu matungda di kolom du sumna lakna ba engonda puning loksing wakal pibi naba ngasigi nungai jaba kan mifam sida lairik phongtok chobgi mifam sida ngasi aina mayam dagi thawjal du man nijari ani subada LALLIBASI kanano haibasina aigi wakal da phawjabadi ngarang nanmak bhotna amana lepe se khudomena heirokki hairasi okenga radhesamga bhot lepaga maral lejedaba okena kahningba radhesamna kahningba mi jingduna makoi masen hatukne fajakraba Indian Constitution ki democratic country amagi democracy ki wan thoktugi marumda mona tainana mana nuksijaba mana khaluriba mi do kahning bedagi mapun sibok thaduk thawai ka thokna bagi sakti ama khang moi masa da lakne har lali je bole pidura khanari ba praja dura fajagraba India ge democratic country amagi democracy ki vote sinara haiba aina wahang do hangjaningu bedagi aina lairik oina puthokpa yagadra aina khalaga drama je sung khojan jabani masai jafaren aigi kai khumna jaribi aigi marup boja santi bulana so aibu yam thagat pirakanu ain het pamja base thina chaibiramba thina chairumbagi madugi ningsing baduna maram moijaraga ai mathangda phajana ba irage haiba thongna duma wajana pibiram nagani haiba so ena khanje loina na aina yamna sangna haidraga su ai ba ma waina koigi ngasigi mayam ki khutta thamjariba
ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯝꯇꯗꯤ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯄꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯖꯤꯂꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯏꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ